Jak nagrywać na iPhone'ie nasz ekran z dźwiękiem? Wchodzimy w ustawienia, centrum sterowania, dostosuj narzędzia. Musimy znaleźć nagranie ekranu i musimy po prostu dać dołącz na plusie zielonym. Ja już tutaj mam to dodane. Następnie wchodzimy sobie, przesuwamy palcem od dołu do góry i na tym czerwonym coś świeci, właśnie teraz sobie nagrywam, musimy dłużej przytrzymać. Wtedy dajemy włącz mikrofon. No to niestety Wam tego teraz nie pokażę, bo nagrywam i po prostu dajemy zacznij nagrywanie. Wtedy nam się pojawi możliwość nagrywania z dźwiękiem.